Ha, tahu. Orang di gelanggang. Ya. Wah, sakik dah. Wah. Galak tu tando sakik atau tando sanang tu? Karena nomornya dia. Ganti nomor. Oke, nanti tambahkan lagi. Jo badan sajo bisa. Lantang. Pak yo nanya. Nyo ibu jauh-jauh, Pak yo nanya. Yo ado tujuan tang, dah. Oh. Dia kok nyoba dakek sinan. Ha. Tu lepek tu, ha. Ya. Kira ini ada sebuah. Pena dicas. Saya sinan. Dengan wassalam. Terus satu lagi. Tadi lawan sinan, ha. Sorang. Ha, tu. Ndak mengek-mengek untuak mailakkan ko, ndak payah mengek, eh. Urang kan, koyo ado raso lawan. Itu kan? Oh, iyo. Kok dilawan saya boleh tu? Dulu urang lawan. Jam bara tadi? Jam 10. Itu lambat, Bang. Jam 10 hari.